Alumni Minglaba, in any education, my anything charm in Jai Lansingaro, G7 thing you can hear Lesson-29 Mepare, so work G7 go Yoshi Babi, both are number tico, Sella Lila Laya Oma, both are number demaswing, out part to eat, and Nezo, Bonsa to Gengo, though that Sagwe gang Nipin Shabalu, your tabadi. Though that Sagwe Nigo, a don't you bedo, and Nezo, Bonsa to Gengo, Shapia Mabe Pebare, both are number demaswing, both are going Abo Shibare, see a nabo in Japidwa Mabe, Pebare. Namakaji ne, Namakangego, then Japidwa Mabe, Pebare. Namakaji. 12,15,18 of beta body. Token don't long eat a nezon, bonsa, togengo, lojin, gain to kuzi eat, sagwegengo, diabame. Tre eat sagwegengo, bioba soyin, 2 square into 3 pepper body. 15 eat sagwegengo, bioba soyin, 3 into 5 pepper body. 18 eat sagwegengo, bioba soyin, 2 into 3 square pepper body. Gain the cool jinzi eat sagwe gain tea, a nezon bonsa dogen shabilo, yababi, a nezon bonsa dogen share nilandi, Tura go sha, a chizon go you, channa con you pepare. Tura di siaro 3 to bare. A chizon go jubalo, pioti at a 3 square go jubema pepare, 3 square into ba. Now tura shila chide kama, tura mashido bamu, toja, chanda go a con jubea mabe pepare. Jana the 2 fine pebare. Jane gango jure kamale, a chizongo be jube mabe pebare, 2 jamare, a chizongo juma pidi to a 2 square go jubea mabe pebare, now touch jando gain the 5 pebare. Token alo miao be like me soyin, siaro lojine, and his own bonsa dogengo yashi mabe pebare, 3 square the 9 ma, 2 square the 4 bar, into 5 pebare. Imasiaroga, go lily don the chauba. 36 ကိုဆရာတို့ 5 နဲ့မြောက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။9 6လီ 30 3ညရီ 3 မှတ်ပါ9 3လီ 15 3ပေါင်းရင် 18 ပဲဖြစ်ပါတယ်။ရရှိလာတော့အငယ်ဆုံးပုံစာတိုးကိန်းသည် 180 ပဲဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ်ကငယ် 26,40,104 လို့ပေးထားပါတယ်။ကိန်းတစ်ခုချင်းစီဤစာခွဲကိန်းကိုရှာပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။26ဤစာခွဲကိန်းကိုရှာပါမယ်။2တက်လီ 2 3လီ 6ပါ73တက်လီ 73ပဲဖြစ်ပါတယ်။ထို့ကြောင့် 26 is sagwe game of Yoba soyin, 2 into 30 me pebare. 40 is sagwe game of Shabame, 40 is sagwe game of Share Kama, Nineseli Lizeba, Neseli Naseba, Ningali Taseba, Nartali Ngaba. Shashi Lato sagwe game of Yoba soyin, 2 into 5 pebare. 104 is sagwe game of Shabame, Ningali Taseba, Ninelli Leva, Nine Pebare. နှစ်နယ်လီ 4 ပါနှစ် 6 လီ 7 ပါနှစ်တက်လီ နှစ် 3 လီ 6 ပါ73 တက်လီ 73 ပဲဖြစ်ပါတယ်ရရှိလာသောစာခွဲကိန်းကိုပြောပါဆိုရင် 2 into 30 ပဲဖြစ်ပါတယ်ကိန်းတစ်ခုစီဤစာခွဲကိန်းသိရင်အငယ်ဆုံးပုံစာတိုးကိန်းရှာပေးလို့ရပါပြီအငယ်ဆုံးပုံစာတိုးကိန်းရှာသောနည်းလမ်းသည်တူရာကိုရှာအကြီးဆုံးကိုယူကျန်နာကုန်ယူပဲဖြစ်ပါတယ်တူရာကြည့်တဲ့အခါမှာဆရာတို့2တူပါတယ်အကြီးဆုံးကိုယူမှဖြစ်သည့်အတွက်2 into ပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်တူရာရှိသေးလားကြည့်တဲ့အခါမှာတူရာမရှိတော့ပါဘူးကြံတဲ့ကိန်းအားလုံးကိုယူပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ကြံနာဒီဆရာတို့5ကြံပါတယ်5ယူပါမယ်30နဲ့ကြံပါတယ်ကြီးတာငယ်တာမရှိသည့်အတွက်တစ်ချိန်ပဲယူပါမယ်ရရှိလာသောတန်ဖိုးအားလုံးကိုမြောက်ပေးလိုက်မယ်ဆိုရင်ဆရာတို့လိုချင်သောတန်ဖိုးကိုရရှိမှာပဲဖြစ်ပါတယ်နှစ်3တက်ဒီ8ပါ8 into 5 into 30ပဲဖြစ်ပါတယ်8 5လီ 40ပါ40ကိုဆရာတို့30နဲ့မြောက်မယ်ဆိုရင်ဆရာတို့လိုချင်သောတန်ဖိုးကိုရရှိမှာပဲဖြစ်ပါတယ်73လေးလီ 52ပဲဖြစ်ပါတယ်3ညပါရရှိလာသောအငယ်ဆုံးပုံစာတိုးကိန်းသည်520ပဲဖြစ်ပါတယ်ယနေ့သင်ကြားပေးခဲ့တဲ့ပု္ပ္ပစာနံပါတ်1ရဲ့ရှင်းလင်းချက်ကိုနားလည်လိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်လန်းချမ်းမြေ့ကြပါစေဗျာ